Pini adap abirta along pen kadokave aphan tame adap keme akardom nangpajir-iklo. Tangte pini adap abirta arju-ik tha. Arkoi niphai 30, 2026 arni Dhansiri constituency keparlo Marli Langso arong along kedo inut nongnam kachethang klong alunsepi Sangpi Pukhila Lekthepi aphan APHLC Dhansiri aro lapen APHLC Tiripi Women Wing atum pen alangliphan man pen pisi 2025 apharman India adet pen kangvaipon Padma Shri Award mate anong-e kachepalongdun thek apot man kedo Karbi poho bouquet heihui pen karchodam. Bangso Padma Shri Award kevangji April May achiklo malomsi Delhi rongsopi India mephi Droupadi Murmu arideng pensi piponpo. Laso ajok lunsepi Pukhila Lekthepi ahin pen tame APHLC Dhansiri aro lapen Tiripi Women Wing atum aphan kachoro pajir. Anparta KAAC kachari CEM Doctor Tuliram Ronghang, Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma lapen thu India mephi mate President Droupadi Murmu atum alangliphan Padma Shri Award anong-e kelong nangnedetji aphan ta nangkangvaiponthu apot kachoro pajirthulo. Arat aphan sitame neli ahin pen ning kangsam akardom pijirlo. Lapen pini ladak neli hem hum along kethe kiding aman kedo Dhansiri constituency pen APHLC. O APHLC ahin pen lapen Central Committee ingjir marli kadokave atum pen chetongthulong. Alanglitum aning keme pen ning karong pen nangkachihok neli hem nangkahumri apot kadokave alanglitum aphan sitame neli ning aklong pen kardom pijirlo, kardom. Si pini neli ake-ong-o alam ke ningje thekthelo, sitame neli kaningje kangtung ke lahenlo. Ilitum Karbi Anglong ladak lun lam pen chenglo, jutang jubat lapen ke ketok kelang, kethe kere kadokave so-arlo atum ahin seta, sopinso atum ahin seta nonke ingtangponbom ketheklongsi neli chehokpiklo. Lapen neli ha bihek pen neli panimso ahut pen sitame lahai lun lam kabochedun, halabangso ahut pen ta neli mang kaheman lahenlo. Mo arnisi ke Karbi Anglong arat atum ta angsong karludun thekji aphan la kadokave kechethan kechimum, mesen pen chethan chimum nangji pu nelitum kadokave akemang pen ajok pini arni akechun chetheklonglo. Song seta ilitum thangnat chipupesi, neliphan neli kerungdun pen apot neli chorolo. Karbi Anglong ilitum det kachari atum aphan an sitame neli chehoklo. Kadokave atum aphanta neliphan ta neli or ne kechandun apot neli chehok parpiklo. Lapen ako Assam government pen sitame, neli chehoklo, alanglitum aphan sitame, ilitum Karbi Anglong aphan. Lapuson ta, hadak Karbi Anglong ta do pu alanglitum nangkahumri. Pi apotlo pulo tangte ilitum Karbi akhei atum kachepaklangdun mesen pen apotsi alangtum ta nanghumri mesenlo apotsi Assam government atum aphan ta, Assam Chief Minister aphan sitame neli chorolo. Lapen India government non penang an abangke nangkatarlip nangkahumri alanglitum kopi akeme aketheklo pulo tangte ilitum Karbi akhei atum ta akhei kangthin pinak apotsi alanglitum nangkahumri nangji a-ot dokok. Apotsi halabangso ateng pensi neliphan abang koson pen lone, nanglitum kadokave rat atum akanghon pen neliphan ne jongdunlo. Anke neli pini arni anke Padma Shri Award anong-e kedengdun longji aphan neliphan pachini tanglo. La nini aphrang pen, Delhi rongsopi along neliphan, hala Mukhyamantri pulo, Himanta Biswa Sarma. Droupadi Murmu ingjir alangli sitame neliphan phone nangkuri, lasi nangli Karbi Anglong pen, Padma, ini awards, ini Padma Shri Award. Award la nangliphan nang-ingvai tanglo apotsi. Laso karjulong pen neli kachihok rat atum aphan neli ekdom neli mang kahoman prekdaklo halabangso arni. Ba pini arni anke itum Karbi atum ta, nangchinilo, India government pen sitame Karbi akhei along ta lapuson akethek ba lapuson akere, lapuson akachini, lapuson aketok kelang kethek atum ta do pu ilitum aphan nangkachini apot chekoklo. Neli ke thangta kethek ave sitame nanglitum ahirjume pen neliphan nangkejongdunsi pini arni an abang ke neli labangso anong-e kedeng longji aphan ta neliphan nangpachini tanglo. Lasi mo halabangso arni sitame nanglitum kadokave sitame ahirjume ne hangpidunnon. Athema neli ke kedukdet lapen ke rong aso chadi apotsi neli kachinine ta do-o, kethekthe ta do-o apotsi bidi sore pen chenglok nanglitum kadokave neliphan nerapdunpo, jakong nepidunpo pusi neli ning thelo. Lasi la-ansi nang. Thank you. Neli lapu-an ke ning chibi be seta neli ta jirpharo pho ne alun an ke neli lunlo. Radio along ta lunlo. Lapen ke bihek pen sitame ha pa-ove ahut pen ta neli lun, school life ahut pen sitame jasemet ke neli Karbi Anglong aphan kamatha mun arnisi ne nangthe nangdingte ne lun kelun pen rat atum aphan aning kapangsanji. Lapuson amang kahoman asonsi dokoklo, athema neli pai neli po atum ta kelundet aphan ke aning hang-o. Amatsi neli ta halabangso ahut pen kematha pen amatsi neli bor-ilo. Lapen ke 1974, pharo kre sirkep ra throksi-kep ra phli aningkan pen ke Karbi ajutang jubat nangkecheng Youth Festival kechenglo. Lasi halabangso ahut pen ta neli chetongdun longlo. Kechengsi ahut pen sitame kachepatedun dodun longlo. Halabangso ahut ke pilo pulo tangte club system si kachepate. Halaso abangso ke dak Diphu rongsopi ladak Diphu club alongsi chepatelo, neli ta hala kecheng ahut pen ta chepatedun longlo. Lapen ilitum Karbi ajutang jubat alun tomo kadokave nelitum katarlip pangchenglo. Lapen ajoksi neli nong-e ta Karbi Anglong angbong award kechengsi ke Karbi Kungri Pi pu award ke la 1975 aningkan pen nangchenglo, 76, 75 pen 76 laso adak neli isi ilitum Karbi a-culture la Youth Festival pen ajok Karbi Kungri Pi anong-e kelong pangchenglo. Lapen puthot adunthu pharo kre sirkep ra throksi-kep ra throksi, 1977 aningkan Dongkamukam along ke puthot kelongthu Karbi Kungri Pi Award neli batai hini aphong longlo. Asontin ta ke-undundet pen ajok. Amat halabangso ahut pen akematha amatsi nelitum abitung pen chingvaisi itum Karbi alun alam la-anchot kalilang, dopiklang itum katarlip nangji. Lun lam barim lapen ke lun kimi, lapen kacheparjan the, ketok the, kelang the kadokave aphan ta itum kachejapon, ilitum si pakrangpon pu. Amatsi halabangso ahut pen akepakrangpon pen amatsi kadokave atum ta nangcherap nangchetudunlo. Pini arni an abang ke ilitum lun lam ta chanpiklo, ketok kelang atum ta dopiklo. Lasi lason thakthak anong-e kethe ke neli phrang ta banghini abangphu ilitum Karbi Anglong pen longtanglo, je Professor Rongbong Terang, alangli ta Padma Shri Award lo, lapen ke Dhaneswar Ingti, alangli ta Padma Shri Award kelongtanglo, anpeneng an abang ke neliphan koson pen neli, neliphan ta nang-ingvaiponlo. Si chehoklo, neli nivet aphan le kachehok kali, kadokave Karbi arat aphansi chehoklo. Lapen la kadokave alun alam sitame neli methang kachetok, neli methang te-ot kipi lapuson ta ongdung do. Lapen bang kaprek kaprek alun sitame neli lunpon pen aning pangsampon, athema mane ke ketok pen kechepaklang thekthedet pen ko-an ne aning kebidam lason ta do, lason aphan ta aning pathepon nangkok. Lapen mane abang ke kelun aning hang sita kelun japon thekthedet, alangliphan kelunji avarsai pipedet pen ajok aning keduk lapuson ta do. Si lahai atum aphan anta neli pangrumponsi ongdung atum aphan ta neli pangrumponlo. Lapen ke radio, All India Radio along ta 1978 aningkan pen ke neli All India Radio lun kelun pangchenglo. Lasi laso pensi lun dunbom, lun dunbomlo, an pini an abang ke All India Radio along sitame neli bihai an ke neli arlu dunlonglo pusi penang an abang ke neli hisap chechinilo. Lasi la kadokave lake, kadokave rat Karbi akhei arat abahasi neli lun lam ta somselo. Lapen nanglitum nangdengdunlo, nanglitum alun nanglitum neli lun ta nanglitum chehok, nanglitum anuttin ta arjuno dak pu neliphan ne kipu ne kesorsa abang neli charjulongle apot neli chehokpiklo. Athema neli kacharli avarsai ta thangta ave, ako kacharli ta ave neli ke. Ansi tame koson pen lo ne la khei atum nanglun jumepik, nangse jumesen pu lahai ne kipupon pen ajok neli ning theponbomlo, theponbomlo. Si non ove kimi, non kevangji atum aphan sitame neli lapuson kapaphrangponji aphan, neli ajakong kipidunji aphansi neli kabor-iji aphansi neli chechaklo. Lapen ke ilitum Karbi Anglong angbong la-an sose kethek kere atum ong nangselang pusi neli ning thedamlo. Sonsi halapu APHLC Dhansiri aro meiphu Mohon Singh Tokbi lapen APHLC Women Wing chunbangphi Kaku Rongpipi atum pen Karbi akhei aphan thedung nongme nekevanpi thek apot. Ning aronglo, Kokila Lekthepi alangli Padma Shri Award along amen a-list dolo pu arjulong pen itum ning arongpik. Lasi nelitum 19 Dhansiri APHLC CC committee pen, lapen women wing pen dak nanghumri-iklo pini. Lasi nelitum ning arongpik pen alangliphan ta chorolo, laso award kevan thek apot. Lasi ansose hirjume pitekanglo, alangli ansose kemesen award kevan thekji aphan. Lapen ke dak Dhansiri arat aphan ta amahang paklarlo alangli. Lasi nelitum Dhansiri arat pen ta chorolo pen ning arongpiklo. La APHLC Central Women Wings ahin pen aman kethe parpik itum kachinghon alunsepi Kokila Lekthepi ahem arum along nelitum kopi pusi kevang ma pulo tangte, nelitum kachihok pen lapen ning karong pen nelitum la alangli ahem along nelitum vanglo. Alangliphan non Padma Shri Award alangliphan select ponlo pu nelitum arjulonglo. Laso apotsi lake not only ilitum aphan cholo pulo, entire Karbi Anglong, Assam lapen India la adang along semi alangli ni thidung ma mesen anong-e alangliphan piponpo lapen ke select ponlo pu nelitum karjulong si nelitum APHLC Central Women Wing ahin pen me labangso ning karong lapen ning kangsam nangthek nangchepaklangji aphansi alangli ahem arum along nelitum vanglo. Lahenlo. Karlitang Ramsing Terang Memorial Trophy Cricket Tournament kecheng. Singhason constituency kaparlo Ramsa Pathar mate Havar Kimi Karlitang Ramsing Terang Memorial Trophy Cricket Tournament 2026 apharman Ramsing Terang arong Rongmarjong pathu aklam along Arkoi niphai 30 arni pen kepathu chenglo. Bangso pathu kachepatirpi pon atum lake Voterang Sport Club ahin pensi chepatirpi ponlo. Karlitang Ramsing Terang lake labangso arong kachokim cheng abangphu iklo. Alangli somar kadokave bang 19 do, pinso bang 14 lapen arloso bang pho pusi Karlitang Ramsing Terang osomar atum pherangke angno lamthe jaidun. Laso arong lake 991 aningkan ahut pensi rong chokim pon pangchenglo puta kachepatirpi pon atum pen nangthandunlo. Bangso tournament kangpu pon amei along aluhi sarpo aman pen Singhason Sport Associations chunbang Kensing Kro, Voterang Sport Club maiphu Mohon Terang lapen chunbang Rensing Timung, rong asar Jona Singh Terang atum chetongdunsi ardi pidunlo. Anparta kecheng kepathu aterang atum lake Winner Cricket Club Dimasa lapen RK Warriors Volongkom Aji atum angbongsi pathu chedan ponlo. Birta ketok bom ahut anke pupu atum ta kehai kerem patini longlelang. Ramsing Terang arong, Voterang Sports Club patirpi ponsi, Karlitang Ramsing Terang amen pensi cricket pathu biklo. Laso Ramsing Terang abangke ladak arong asorkari gaonbura, aphrangsi sorkari gaonbura iklo. Alangli osomar sopinso bang 14 do pen so-arlo bang pho. Lasi non sopinso bang krephli angbong pen non bangpho dolang, labang ke neli punu atumlo, non inut bang la rong asar non nelitum heta dolo. Jona Sing Terang lama helo, pen nelitum ke asomar iklo, pen asomar asomar si laso arong abang chokim pluk lasonlo. Lasi alangli lahai chok dak rong chokim chorak chopaduk pen nelitum aphan laso an pini so nelitum arong pini kechun asonsi manlo, ba nangthelo jalo arong don aphai nangdolo, lasi alangliphan chikimo amen pensi nelitum laso pathu pini bi-iklo. 1901 pu-an si ingthan na. An pen pu. Ramsing Terang arong abang ke pulo 1901 aningkan pensi kim-iklo. Lapen alangli kechengsi sorkari gaonbura lo. Laso pen non an ke sorkari gaonbura ove kethom lo. Laso ba asomar atum banghini ne sorkari gaonbura man-etlo, lapen non ke asomar abangsi sorkari gaonbura lo, la non nelitum dunghet do, Mohon Sing Terang lahenlo. Non abang sorkari gaonbura ke, pen rong asar abang ke la neli punu lo, la Jona Sing Terang lahenlo. Wo Terang Sport Club labangso amahang apathek abang ke ningkan 2020 aningkan si patheklo. Labangso aphrang pensi club ke kepathek ke seta ako amen kelarthu abang lo labang ke. Laso pen abang ke non neli dung do, alangli helo ameiphu chobomlo, pini an ta alangli si meiphu chobomlo. Neli abang halaso pen ta kongchunbang asonsi klembom. Lapen meiphu amen ke akai Mohon Sing Terang pulo. Neli abang ke Rensing Timung, neli secretary arpu lo. Lasi pini abang ke nelitum chingvailo. Kachingvai abang ke labangso arong ajak dingklui pensi kachoboche arong lo. Alangli ke areng kelok adin pensi ASDB mane sorkari gaonbura ta manlo, alangli code number 288 an lo alangli. Halaso pen mata si nelitum an ajak dinglo, lasi chingthur muchotlo, ba chingthurlo pusi inut banghini ke kacharli atum do atum ta dolo. Lasi nelitum mathalo, laso amen pen le puthot abang ke ilitum ove kimi aphan kepathu ahin ta ilitum ingthur ponthu nangji pusi nelitum chingvai pensi patirpi ponlo. Lapen hala dro pusa along asabo la youth atum abang pine kematha lapan pangching ne do, ladak organized by Ramsing Terang Youth Club pusi ketok. Pu sitame ahokpet abang ke la Wo Terang Sport Club lo patirpi abang ke, lapen labangso pathu aklam amen labang ke Rongmarjong pathu aklam pusi nelitum ilo, Ramsing Terang arong, Ramsapathar, Rongmarjong pathu aklam. Lapen pini abang ke nelitum a-team abang non ko nelitum along team kep an nanglelo. Lapen jongsi komane abangphu atum jongsi pathuji ninghang do pulote alanglitum aphan labangso avarsai abang nelitum ingpu ponlang. Lasi ninghang abang do ling sitame alanglitum aphan pathu ponlongji apor ateng pen. Lapen pini kepathu labangso a-team atum abang ke, hinat abang ke neli la RK versus lapen WCC alanglitum lahei banghini, mane team ni angbong si pini abang ke pangcheng ponpo lapen kepangcheng si apathu a-match oke. Bangso kehai nong-e. Bangso kehai nong-e abang ke nelitum runners up aphan ke 12,000 si pathik ponlo, lapen trophy dopo, lapen champion la winner atum aphan abang ke 20,000 pusi nelitum pathik ponlo, lapen trophy abang dopo. Joint fee ko-an lapen? Sarupathar MAC constituency angkang arong asar atum pen MAC Kadom Terangpi aphan karchodam. Pini niphai 30 arni adap porphai 11 apor malom MAC Sangpi Kadom Terangpi ahem along Sarupathar MAC constituency angkang arong asar atum chingrumsi MAC Sangpi Kadom Terangpi aphan ning kangsam lapen ning karong pen Karbi ape jamborong lapen man kedo Karbi apoho pen archodam. Rong asar Ajit Rongpi ahin pen lamthe kejai pon ke Karbi rong asar atum akemang kepachunpi asonlo. Village Court lapen Village Council aputhak along ardi kepidun ke lasi rong asar atum kachesong bom ahut MAC Sangpi Kadom Terangpi ta thek-an pen bidi suri pen chenglok jakong horang lapen khi adat ta cherap chetodun olo apotsi rong asar atum ning kangsam pen archo ponlo. Puthot rong asar Ajit Rongpi ahin pen KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan ta akero pajir ponthu. Athe non Village Council keseng along ta rong asar atum aphansi chairman ta pek ponji pu alam kepaklang pon apot kurvangthu pajir ponthu. Bokajan Hanjanglangso pen Bisnu Lekthe nangkelo birta. kedam ning karong pen nelitum rong asar atum do-an, so bangso ning karong kethekhang ingke si nelitum pini sitame pu MAC baideo along nelitum vang kevanglo, angthek nelitum ning karong angthek nangkipi longlo. Alangli sitame pini labangso aphan alangli an apor ke-ong, an apor alangli sangdeng ke-ong angbong sita ilitum rong asar aphan apor nangkipi apot alangliphan ta choro parpiklo. Lasi pini hathepi abangke lahai, itum kachini abangke lahenlo. TVDC, Traditional Village Development Council, labangso along ilitum batai batai lo, EM sir Tuliram Ronghang pen sitame ilitum aphan nangchakbomlo. Lasi labangso kechak ateng pen kedamtang Arkoi tarik 13 Taralangso along sitame ilitum aphan nangthanpon thulo. Labangso TVDC abang all Karbi Anglong along ke-approve pon 843 TVDC abang ke-approve pon-etlo pulo. Labangso angbong pen ladak ilitum Sarupathar havar apharman sitame 25 TVDC abang ke-approve ponlo pulo. Lasi labangso ke-approve pon along rong ko-an ansi isi isi TVDC along keparlo ponlo ne. Lasi labangso apen ke TVDC along 25 along pen arong ko-an ansi kedo ma kave ma lahai angton isi, matangte arong amen nangdun laplo ma, matangte nangdunde ra dolang ma, lahai angton isi abangke methang methang local MAC atum along le chihumri dam-ik nangpo pusi nelitum pini labangso apharman sitame pu baideo aphan tame nangkacharju penpenlo. Lapen ke labangso along nelitum ningkan 10 sose kechepeduk keklem kedam pon along, halabangso along apor apor pen nangli sitame nelitum aphan jakong horang bidi suri nangthan dun-ikbomlo, lapen nelitum kedam kevang aphan sitame nelitum mei meeting along ta nangli nangrap dun-ikbomlo. Lasi lahai pen sitame nelitum nangliphan nangchoro rete un-e. Lasi labangso angdeng non kechundet angdeng non abangke ladak ad hoc committee si pangni paphrang lang pu, lasi labangso ad hoc committee along kangni longji aphan abangke CEM sir Tuliram Ronghang pen nangkethan pon ateng ke bang pho rong asar atum aphansi non amat labangso a-chairman lapen ke members bangphli abangke isi isi TVDC along ingvai ponpo pusi nelitum aphan nithan pon. Lapen ke alangli methang methang local MAC pen chingvai dam-ik non pu. Lasi nelitum ning keme pen nanglilong pini diklar sap pen nanglilong vang-iklo. Lasi labangso along nangli pen kopisi nangthar dunji ma, kopisi nangthan dunji ma, pu nangliphan nangchiningri ponlo. Lapen ilitum kemang pon ke lahenlo. Ilitum kaike sitame damrapet, remrapet thekverji aphan ika iprang kevang kaike ning isi rong asar pen nangli MAC ning isi do thekverji aphan, kaike lam ki chedon thekverji aphan nelitum akemang along, nelitum akar-i along, lapen ke nelitum member kachepek, lapen ke labangso chairman kachepek along nangli pen sitame nelitum aphan khang khangkhi nang-avedundetji aphansi nelitum aphan pen abangke ning thelo. Lasi lahai angton isi alam pen nangli pen nangkarju aphansi nelitum pini rong asar dak Sanchom, nelitum Sanchom 17 do, Sanchom 17 angbong ni bangpi bangpho pu chingrum nelitum pini nangli tengno. Hanjanglangso along ta Karbi ningkan kimi talon dunji. Pini niphai 30 arni Hanjanglangso kepathu aklam along Karbi sengkan kimi ketalon mate Karbi ningkan kimi karcho ponji adim kepangthir asai keklem pon. Aningkanvang ason thakthaksi pining lethot ta talon pon thuji pusi Tirikam Amei amaiphu Sar Habe Rongpi lapen Tirikam chunbang Klarjeng Rongpi atum ahin pen birta nangpachinidun. Sai keklem kedam pon along kachirap kachetodun Langtuk Timung, Hemari Tokbi, Sonjit Rongphar, Pratap Singh Rongphar pen chenglok kethe keding atum chetongdun. Karbi sengkan kimi ketalon ponji ahut aningkanvang asonsi kachepate pen chenglok kelun kekan setame pado ponji pusi nangthandun. Hanjanglangso pen Bisnu Lekthe. Tangte pini adap abirta abangke kangton-iklo, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.